Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh, zorqv yietv taux zuqc mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn nyei longx oc. Ih hnoi mingh hei nzuonx daaih, maaic duqv aqc ga'naaiv naaiv, maaic deix ngongh jaang naaiv gaatv hei jienv naaiv, zorqv daaih hei jienv norm caeng wuonh. Hitv deix wuov faam njiec mbuo njiec naaiv nor mienh muoz-doic, ninh mbuo huaav Land Rover nzuonx daaih nziaauc naaic, lauh haic mv duqv nyanc ngongh jaang. Naaiv maaic deix ngongh jaang naaiv wuonh nyanc naaic, ga'naaiv ndaang daaih yie deix naaiv hietv naaiv. Naaiv wuov bouh sung caux wuov ba'nqaan, biouv-sutv normh, aengx maaih ngongh mbuoqc. Haaix jangx naaic mbuo maaic dongh naaiv nzengc haac? Haaix jangx maaic dongh naaiv? Hnangv naaic oc, buatc hnoi mbuo jangx hnangv naaic nor nyei. Caux jienv ngongh jaang, mbuo daaih zoux daaih dengh gaax kuv kuv maah. Daaih mingh gaatv ngongh jaang, gaatv ngongh mbuoqc deix caux jienv naaiv zouv, caux jienv naaiv wuonh. Deix naaiv jangx gaatv deix maaih jangx-nyiuv. Naaiv maaih jangx-nyiuv. Aengx maaih mbiauz. Caux jienv mingh deix zoux daaih haaix nor maah. Ih hitv naaiv jangx zorng-mbenc naaiv. Die zorqv naaiv doqc jienv naaiv, naaiv mv cauv fai cauv nyei. Ok, mienh muoz-doic, hitv deix maaih buangh oc. Dangh gaax zoux daaih ninh haaix nor maah. Hitv deix dorng-mbenc naaiv. Zoux ziangx liuz, hitv deix dangh yie mingh zipv nor jiex ceix daaih zaangc. Ok, hitv dangh maaih buangh. Gaatv ziangx nzengc loh, mienh muoz-doic naaiv. Die gaengh zinh baeqc nangh funx. Mbaix funx, mbaix funx caauv, caauv jienv hietv ganh dangx caauv nyei. Mbuo naaiv gaux saah? Ceix caauv, maaih deix naaiv. Gaatv ziangx naaiv, gaatv ziangx nzengc yaac mienh muoz-doic naaiv. Gaatv ziangx nzengc caauv. Naaiv ninh gorngv naaiv zoux naaiv. Caauv daaih aengx, caauv daaih aengx wuonh naaiv. Oix hnangv zoux naaiv. Mienh zoux ei ga'mienh nzuih zouv nyanc zouv naaiv, maiv nyungc a'leiz lorqc. Zorqv laauc liouc hietv nzoih daaih kuv aqv. Naaiv yie deix domh cong naaiv, hietv jienv naaiv, zoix jienv naaiv, zoix jienv naaiv wuonh aqv. Wuonh deix, wuonh ziangx deix deix mbuo hietv hnyouv ga'naaiv ndaang, mbuo nqa'haav mbuo jaa baan ga'naaiv ndaang oc. Hnangv nor naaiv, dangh deix mingh wuonh loh. Mbuo naaiv ndaangc loh, diuh zorqv wuom daaih caeng liuz, zouv leiz. Wuom jienv. Maaih jaax-nyiuv caux jienv ndau wuov. Dox njiec loh, faix ga'baaih baaih. Mingh zouv loh, mv deix liemh deix gaengh hietv nyei. Hietv jienv saah duqv. Mbuoqc naaiv, hietv mbuoqc naaiv oc. Zouv dangh gaax. Bangc jienv ninh nor, Forv naaiv zoux nyanc zoux dorngx. Hietv i norm faan-ziu. Bun ninh goiv qiex, duqv deix wuonh loh. Gatc daaih. Mv mbiaatc lorqc nyei faan-ziu naaiv. I norm liuz aqv. Gaux aqv. Ok. Jiex mingh ndiev. Ndiev wuonh ndiev. Ninh ganh ka'ndau wuonh. Ka'ndau norm biauv. Zorqv naaiv daaih. Ov, mbueix nor. Mbiaatc nyei mbueix gaax. Ga'naaiv maah. Mbueix loh. Daaih zorqv ngongh mbuoqc jaa jienv. Ih zanc ngongh jaang, wuov ngongh jaan ga'hnangv gaeqv hietv ngongh mbuoqc. Wuov naaiv ngongh jaan ninh hietv jienv ngongh mbuoqc. Ga'hnangv nor. Zouv zuoqc daaih loh, mienh muoz-doic naaiv. Naaiv. Zouv ziangx taux naaiv loh. Yie zuqc mingh dorh. Mingh jiex kamv duqv dorh faanv njiec mbuo. Mbuo heuc gorngv taux daaih naaiv. Mingh dorh daaih ninh mbuo zorqv deix ngongh mbuoqc zouv jienv. Liuz yie mingh dorh daaih ninh mbuo. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo mangc oc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naaic oc. Buangh mbuo dieh norm clip. Zouv ziangx lai nyaac daaih yie mingh jiex dorh faanv njiec mbuo. Mingh zipv daaih ninh mbuo jiex ceix ndaix zaamc nor. Ok, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv, laengz zingh mbuo mangc oc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn naaiv, maiv zeiz maiv naaic oc. Buangh mbuo dieh norm clip oc.